Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei, namai ndikeu zie 17 tingkum 2023, hemamai, hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai dei ra de lei. Namai tingchua kedeirei nsa pau luai makbe pau ndo tat de ra hangge, United States of America, USA kedei, Alaska region kacheube bam ge nzenai ndikeu hezie 16 tingkum 2023, ntak mai ge ketei ka'nchibe, zai peranchibe 7.4 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Zai US kedei ge besuitewme authoritiesme ne sa ze ai Alaska region kacheube bam ge ketei ka'nchibe peranchibe 7.4 magnitude wangbe ziegene South Alaska kacheube bam benai Alaska Peninsula kacheube bam ge miduanggabe natri tsunami wang gu lei ze kacheu de lei, manting ra hangge rangtuâ gai de lei. Zaine US kedei gu besuitewme authoritiesme ne sa ze US Alaska region kacheube bam ge nzenai ntak mai ge ketei ka'nchibe wangbe gene US kedei, zaine North America kedei Canadian Pacific Coast kacheube bam ge sungkling gene tingkai gui ka'nchibe zaine hedui kesuak peranchibe wang rabe tsunami ze danger kesangbe wang dau dui lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMIme ne sa ze chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge Kuki Inpi Manipur, KIMme ne Kuki hezatme hangge state separate chamchei ze kiechambe lam ge ze Manipur ge Kukime bamme leine lung hereu ra hangge tew de lei ze kacheu lei. Zaine COCOMIme ne sa ze chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe lam gene Kukime ne state administration pungcham ra hangge kie ze demand tewbe ze COCOMIme ne sa ze refugeeme ne aigum ze state pungpat cham ra hangge kiebe zabe sie hingdie ma lei ze kacheu de lei. Zaine North India ge hemailut ge tingrui ze hedui nai desang ze bam ziegene Indiaram centreme ne tomato tekichi ze pemi 90 sin gai ze pehit riage 80 ne zua ra hangge kam gai de lei ze kacheu de lei. Zai Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distributionme ne penui gu statement ge sa ze chuna North India state pebâm kecham cham ge tomato tekichi ze pehit riak kat ge nzenai gene seu ze kang 80 ne zuachu de lei ze kacheu de lei. Ministryme ne sa ze chuna kang 80 gene tomato tekichi zuabe state ramme ze Delhi, Noida, Lucknow, Kanpur, Varanasi, Patna, Muzaffarpur benai Ara ge chuna kang 80 ne pehit riage zuachu de lei ze sa lei. Zaine namai hemamai ge du Indiaram cities pebâm kecham chamme ge tomato tekichi ze pemi tewsin gai dai ze kang 80 ne zua dai rabe city pebâm kecham cham ge du kam gai dai gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram gu External Affair Minister S Jaishankar ne nzenai ntak mai ge Myanmar counterpart Than Shwe kacheubepeu ze chuna Indiaram gene Myanmar, zaine Myanmar gene Thailand kedei gari mpuiki tewtat rabe lam ge benai India benai Myanmar kedei gu border heramrai kakleube lam ge nguampau ze sam kaheki de lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu External Affair Minister S Jaishankar ne tettibe kamai ge du Indonesia kedei ge mbei wangchang gai ze Myanmar kedei gu Foreign Minister ze du ngau hedau ze nguampau gai de lei ze du kacheu de lei. Mekong Ganga Corporation, MGC mechanism meeting bambe gene. Zai chige du India gene Myanmar, Myanmar gede Thailand kedei gari mpuiki National Highway tewtat rabe lam ge Indiaram gu External Affair Minister S Jaishankar ne Myanmar kedei gu counterpart ze nguampau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine External Affair Minister S Jaishankar ne pe gu Twitter ge raw gai ze, ai Indiaram gene Myanmar, Myanmar gene Thailand gari mpuiki National Highway tewtat rabe lam ze Myanmar kedei ge chuna kakleube patbe ziegene ai gari mpuiki tewbe ze hereu gesang gu lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe lam ze Indiaram gu wang dai rabe parliamentary session ge lia ra hangge Congressme kedaloi de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Congress Legislative Party Leader O Ibobi benai Central Party Leader Congress MLA Ranjit ga Delhi ge tettibe kamai ge bam kuâ ze la de lei ze kacheu lei. Zai MLA K Ranjit ne sa ze Congress partyme zai political parties kecham chamme sekuime ne du Manipur Manipur gu Governor ze kiam gai de lei ze du kacheu de lei. Chuna Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kakge kakleube patbe lam ge Special Sessions of the State Assembly gene sam ze heki ra hangge du. Zai Indiaram gu Parliament session bambe ge Congress former chief Rahul Gandhi ze gut ra hangge pei mak leu sedu party leaderme ramme ne chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge salia ra hang zaine heki keu ra hangge kedaloi de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene CLP leaderme chuna Delhi ge bam ka ze la lei ze du sa lei. Zaine opposition MLAme ramme ne sa ze Congress MLAme chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe ze penui ne penui tâ ngeu zaine penui tâ bam gene sau lu ze tat ti dezaine i du lei bei zaine penui tâ bam ze du sau dui lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland Dimapur East Police Station ge bamme police sipaime ne Dimapur District Lungki ge mobile phone hega tat tibe zaine tew'ngga nibe 110 nîmpa kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige East Police Station ge bamme police sipaime ne Dimapur District Lungki gene mobile phone 110 tew'ngga nibe zaine hega tat tibe nîmpa kakdaibe ze Dimapur Commissioner of Police Kevithuto Sopi kacheubepeu ne East Police Stationme ne program bam ra hangge le kai bei ze tat tibe kam mai ge bambe gene peipat kai kakdai de lei ze kacheu de lei mobile phone pampaume ramme ze. Zai Indiame ne ’nzenai ’ndikeu zi 16 ’ntak mai ge Nepal kedeime hangge ambulance reheuki gari 43 zaine leisiki gu school bus 50 peipat kai de lei ze kacheu de lei. Nepal benai India gu Development Partnership Program lam gene. Zaine South Korea kedei ge hemai lut ge tingrui ze hedui nai ze hemei mei ze zaine desei lobe gene chuna ziemmename mina chai chang dibe hang 31me chai chang de lei zaine mina gekieme ze du chuna riâ chang peu lak ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai South Korea kedei ge tingrui ze hedui nai ze desei lo ze hemei meibe gene ziemmename mina chang changme penui ki ge bam dau lak ti ze penui ki sau lu ze tat kam de lei ze du kacheu lei. Zaine Manipur Imphal East District Sekmai Kulo ge helangtewbe LPG gas cylinder pungbe gari truck kechum hemi ne rutobe ge kakezaume mina hang 19me je chuna Manipur Policeme ne nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene nîm ra hangge Central Security Forcesme nai Manipur Policeme ne hero lu ze Sekmai Mayai Leikai, Imphal West District ge tat tibe ’ndikeu hezie 15 kam mai ge operation tew de lei ze kacheu de lei. Chigene mina hang 19me ai LPG gas cylinder pungbe gari truck kechum hemi ne rutome ze nîm de lei ze sa lei. Aigene nemai ’ndikeu zie 17 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze to de lei. Zai chagume chuna riâ chang ze Zeme ma ’nsa ’ngking tut zaine pie tut lu ze video like tew gai mak bamme leine ze haimena ze video like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.